Mu rugendo yagize mu ntara ya Bujumbura kw'igenekerezo rya 4 Ruhuhuma, umukuru w'inama nkenguzamateka yarifadikanije n'abenegihugu bo ku mutumba Nyakibande, zone Nyambuye yo muri komini Sare, mu bikorwa vyo kwagura ishure shingiro rya Mpinga. Ivyo bikorwa bikaba vyari bigizwe no kuvanga ibeto no kuyishira mu birasi bitatu bishasha vy'iryo shure. Mu nyuma y'ivyo bikorwa, nyene iteka umukuru w'inama nkenguzamateka yavuze ko uwo mutumba Nyakibande utosigara inyuma mu vy'iterambere ry'indero, kandi ko n'umugambi wo kubazanira amazi meza watanguye. Yahamagariye abenegihugu kwijukira iterambere ry'aho bavuka bashize hamwe, ibibatandukanya vyose babishire ku ruhande. Mu gisata c'indero, yahimirije cane cane abigeme kwijukira amashure bakiga gushika muri za kaminuza. Ati: "Ikibazo c'indero tukigire gwacu, niwo mushinge w'iterambere." Yongeye ahimiriza abenegihugu bo kuri uwo mutumba kwijukira ibikorwa no kunyarutsa kwiyubakira ibiro vy'umutumba. Hari ikintu cari carabuze: gutahura yuko iterambere ry'aho tuvuka sabo hanze barizana, ni twebwe tuhavuka tukiyumvirira umutumba wacu, maze tugashyira hamwe inguvu tugateza imbere umutumba tuvukako. Nagira ndabatera intege bavuka mutumba: uyu mutumba mushaka kusa neza, biri mu maboko yanyu, kuko inguvu murazifise, ubwenge murabufise, abantu murabafise. Nagira ndabasabe mureke ibintu bibatandukanya byose, mubishire haruhande. Iterambere ni rya twese. Hari igihe usanga abantu tuja mu bintu bidutandukanya, mugabo tukibagira yuko tuzokenera ishure, tuzokenera ivuriro, tuzokenera ibarabara, tuzokenera amazi meza. Ivyo ni ibintu dusangira twese, turabikenera. Nico gituma ndiko ndabasaba ngo ibibatandukanya ni bike uravye ibibahuza. Ibibahuza ni byinshi gusumba igihe bibatandukanya. Mushyire rero hasi ibyo bibatandukanya, ahubwo ingufu zanyu muzishire ku bintu byinshi bibahuza. Icya mbere kibahuza ni umutumba. Iterambere ryo ku mutumba murigire rwanyu. Bakobwa, banyeshure muri hano, ndabasabe amashure muyagire rwanyu. Anagira neza abavyeyi, bavyeyi, bya bintu byo kurongoza abakobwa banyu, abana banyu, ngo genda ku mugabo, mubanze mubihagarike. Turakeneye ko bashiki bacu biga bakaminuza. Nico gituma mubona abajejwe intwaro bashira imbere kubaka amashure. Turifuza yuko abakobwa bo muri kuno mutumba tuza tubonemwo abaminuje, kugira ngo turiko turondera abashobora gutwara ikomine, izone no mu bundi buzi, tubonemwo abakobwa. Nico gituma abavyeyi ikibazo c'indero tukigire gwacu, kuko niwo mushinge w'iterambere, niwo mushinge w'iterambere. Abana b'abakobwa mwige, n'abana b'abahungu ntimusigare inyuma, kugira ngo dushobore guteza imbere uburere tuvamwo. Mu mpanuro yatanze, yasavye abahuza bo ku mutumba gukorana neza n'abajejwe intwaro, bamwe bose bakisunga amategeko abagenga. Yarakebuye abo muri zone Nyambuye gukora bivuye inyuma bakagwiza umwimbu, gutyo iyo zone izoba ikigega ca komine Ntahangwa, na rya yimirije kuzotwagwa muri iyo komine hisunzwe indinganizo shasha isubiramwo imbibe z'intara, amakomine, amazone n'imitumba. Muri 2025 zone Nyambuye izotwagwa muri komine Ntahangwa. Baratumanukanye, batumanukanye rero. Mbega tumanukanye iki? Tuzoba tumanukanye iki? Naho twebwe muri zone Nyambuye dutegerezwa gukora tukamanukana iterambere rya zone. Tutegerezwa gukora, tugakora kugira ngo ino mitumba uko ari itatu igize zone Nyambuye ntibaze baducishe mu ijisho, tuze tumanukane inguvu z'iterambere, tumanukane umwimbu wacu, twipange mu burimyi, twipange mu bworozi, kugira ngo iyi komine nshasha badushizemwo, zone Nyambuye izoba ikigega cyo kugaburira iyo komine, hanyuma duce amafaranga. Mu gutera intege no gushigikira ibikorwa vy'iterambere biriko birangurwa kuri uwo mutumba Nyakibande, Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yarabaterereye uburyo bungana n'imifuko 25 y'isima yo gusahiriza mu bikorwa vyo kwagura iryo shure shingiro rya Mpinga, n'iyindi 25 yo gusahiriza mu kubaka ibiro vy'umutumba Nyakibande.